Tini ang je video sama naimani, a video wngkha belai kheno real ghotna. Tei kwbangma guardian rok ano share khaima tongo, bini chwrai kok khwnaya, nogo tongdi khe tongya, abo ta chadi khe abono chao, belai kheno jwngjal, rang maya hwnkhe buthok satok khlaio, rang ma rwo, o rang bai bo kwbangma drugs, kwbangma bori chaui khe swngcharni hamya o kwlai tongo. Hwnkhe o guardian ano sao bini bwsano bujugwi phwrwngwi twi hai di hinwi. Ang sana muchungo je kunu borokno phwrwngnani kaisa somoi tongo. O somoi lai thangkha hwnkhe o chwraino nwng phwrwng phano phwrwngdi, o chwrai tei kaham jaga phlai maya. Sudu miracle Ishwarni hamari sara o borokno tei kaham lamao tubuphainani belai kheno tugo. Omo bagwino ang protek guardian no tei protek sikla ba kaijaknai hinwi uansuk tongnairokno kaisa kok sana muchungo. Jekunu guardian ba jekunu borok bini bwsano pusi tornani abo belai kheno easy, phiya ba o bwsano phwrwngwi twi hainani abo belai kheno kosto. Chwng animal prani rokno naikha khe nugo, pun hindi, tok hindi, musuk hindi. Borok bo haino boni bwsano kaham kheno protect khlai khe, kaham khe charwi khe, kaham khe kharwi khe, bipod apodni hoite protect khai khe borok bo boni bwsano pusiwi toru. Chwng borok munsu, chwng prani bai tulana hai khe chaya kwlaio, chwng boni se phano chwng develop. Aboni bagwi chini chwrairok, jara guardian rok ba jara sikla rok, borok bo haino next o borok guardian wngnai. Je guardian rok boni bwsano jodi no bo sudu pusi twi hai khe hwnkhe o chwrai kaham hamya phwrwngya hwnkhe o chwrai o condition je guardian ano tabuk sama hai bini bwsa kok khwnaya, ano buthok satok khaio, rang twlangwi bori nungo, abo hai position o sogwi nai. Omo bagwino ang sana muchungo je guardian nijini bwsano kaham khe phwrwngkha hwnkhe, sikha rwkha hwnkhe, kaham hamya phwrwngkha hwnkhe, o chwrai torwi bo education o bo success wngo. Chakri maya wngwi bo bini bwsa bwthwino charwnani kaham kheno bo success khe twlangwi mano. Tabuk norok sai mano bahai khe abo sombhob. O sombhob no ang o video bisingtwi norokno sai khna rwnai. Kaisa chwrai bini kaisa boyos tongo, nwng bono 7 bosor jotwi nwng bono ador khai khe jekunu khai phano nwng bono pusi mano. 7 bosor simi 14 bosor porjonto nwng bono tight education, suda education bai chwrai success wngo obo ya. Swngcharni je relative choli tongmani, swngcharo je hamya wngwi tongmani, swngcharni borok je kwlai tongmani, borok gorib wngwi tongmani, chuak nwngwi ula pula wngwi khe nok nukhung kakmani, kwbangma kokrok chwng bono 14 bosor pore hwnkhe no chwng bono phwrwngwi twi hainani nango. 18 bosor jora tei 18 bosor simi 20 bosor jora, 22 bosor jora nwng bono security ri tongnai nangnai, nwng bono kaham hamya naikolwi tongnai nangnai. Jodi nwng aphuru bono kaham hamya naikolya hwnkhe o chwrai nesao lipto wngwi mano. O chwrai thamchi control khaimaya wngwi bo ula pula wngwi mano, o chwrai sexual o bo ula pula wngwi mano. Aphuru hwnkha khe 18 bosor simi 22 bosor porjonto hwnkhe aphuru khe nwng bo bai friendly babe nwng tongna nangnai, nwng bono kaham hamya share khai nangnai. 7 bosor simi 14 bosor porjonto nwng bono tight khe phwrwngna nangnai, education rogo sikirina nangnai. 18 bosor, 14 bosor simi 18 bosor porjonto nwng bono kwbangma hamya sayani kok phwrwngna nangnai. 18 bosor simi 22 bosor porjonto nwng bo bai friendly babe tongna nangnai. Chwng nugo chini Tiprasa tamo chakri khainai, tamo chakri khaiya ni bwsarokno. Doctor sao medical khe saichung bai kaham, brain bikas bario hwnwi. Bini bwsa, bini je guardian tamo khaya chwraino, toraisa porjonto mirik ri tongo. Table swbai bo hwnliya, buini musuk khogwi bo hwnliya, bangsa kai bo hwnliya, bui bai walwi bo hwnliya, pura musuk phiyokma hai khe phiyogwi ri rw. Obono chini bororok bujiya. Thikni mirik kha khe hamo, mirik phano nwng buini manwi khogwi bo nwng bono mirugo hwnwi tonnai. Buya walai khe bo nwng bono mirugo hwnwi nwng tonwi rinai. Abo ya, mirigo bolte bo sadin babe tongma hwnkhe kaham. Sadin obo hai sadin, buya wala nini ya sadin ni kok saya. Jodi no kunu chwrai jodi phwrwngjakya hwnkhe o chwrai mone khedi kaisa chwrai bo no phwrwngliya, bo poriya tongwi bo buliya, bo chaya samung khai bo buliya. O chwrai tamo wngnai, bo pora bo kaya wngnai, bo tatari no bwrwini lubo thangnai, maya wngwi dukho nangnai, bo bini babu songno kiriya, bini nok nukhungni bai bo uansuk glak, tei bo phwrwngjakya. Oboni bagwi bo nesa nomnai, nesa nomnai, kwbangma samung hamya samung khainai, last porjonto khe bo bini ma babu songno bona nangnai, rang puisa ni twi. Jodi no chwrai phwrwngjak hwnkhe bo toribo bo bini ma babu songno khairoknai, bini ma babu songno bo chubanai, bini ma babu songno kok khwnanai. Bo toribo obo hai samung khai glak je tei bini ma babu songno bo opoman khainani, bo tamo khainai. Bo internet o phai bo internet o ula pula video nai glak, like video nai glak, tongthok chathok video nai glak, bo bini bobiswtni kok uansuknai, bini ma babu songno bo kaham khe twi tlangnani obo bo uansuknai. Omo bagwi bo net o kwbangma rwngmung video, technical video, farming video, agricultural video nainai. Last porjonto yo bo chakri maya khai bo farming khainani bo process khai thangnai, agri khainani bo process thangnai, bo business khainani process o thangnai. Chwrai phwrwngjakya hwnkhe bo sob somoi no risk o tongnai, bo sob somoi guardian no satungnai, para no opoman khainai, jati gosti bai bo kaham khe thangwi maya wngnai. Omo bagwi no ang sana muchungo protek guardian no, nini bwsano nwng kaham khe phwrwngdi. Jodi nini bwsano nwng boni khe phwrwngnai phwrwngya, nwng net rogo search khainai mano. Ang haino hai sana muchungo norok like video, short film, kwbangma entertainment swngcharni tongthok chathok, nesa aborok use ta khlaidi, ta naidi. Norok jodi nai tongkha khe norokni bokhorok bikas wng glak, norok jora phaikhe, kaijaknani jora phaikha khe norok kaijagwi bo nini bihik bwsano norok pali man glak, jodi norok chakri maya wngkha hwnkhe. Omo bagwi norok YouTube rogo jokhon net ni subida phaikha hwnkhe ba YouTube rogo kwbangma farming rokni kwbangma swrwngjaknai video rok norok naidi. Ani kok satin chaya tongkha norok ano nakardi.